Сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала боху: массо а хӀума ша кхоьллина хьенех хьан дуьхьа. Дала Къуръан чу боху: и АллахӀ Дела ву и, массо а хӀума ша шу дуьхьа кхоьллина волу. Ай, вай дуьхьа кхоьллина волу. И АллахӀ Дела ву иза, хӀокху лаьттахь мел долу хӀума ша вай дуьхьа кхоьллина волу. Иштта стигланаш кхоьллира АллахӀ Дала. ВорхӀ стига а кхоьллина АллахӀ Дала. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх и АллахӀ Дела. Массо а хӀума хууш верг ву-кх и АллахӀ Дела. Делахь цхьаболчеран куц хӀоттаде вай. ХӀокху лаьтта тӀехь шаьш лелачу хенахь, хӀокху стигалш боху шаьш лелачу хенахь, АллахӀа вайна делла хӀокху дахарехь, АллахӀа вайна деллачу хӀокху ниӀматехь цхьаболу нах и лелош хуьлу-кх АллахӀан дуьхьал, АллахӀан Ӏеса хиларгахь. Тахана вай кегийрхой хуьлу-кх цхьацца кинош лоьхуш, керла-керла сереш лоьхуш юкъаюьйлу. Иштта шайн лерашка эшарш ладоьгӀуш даимна. Шайн матца боьханиг, ирчаниг бен ца олуш. Куьйгаш санна, когаш санна, шайн ницкъ ма-кхоччу АллахӀан дуьхьал бевлла Ӏеса хуьлуш. Тахана хаттар ду сан. Сох мел кхеташ волчуьнга боху ас. ХӀара телефон гуш ю шуна, хӀара телефон. ХӀара сан карахь йолу телефон. ХӀара ду шуна АллахӀа хьуна делла ниӀматах цхьа ниӀмат ду хӀара. ХӀокхунца хийла къонахой хуьлу-кх вай къалах, къулах, хьарам суьрташка, видеошка, иштта Дала ца магийна долу хӀуманашка хьоьжуш а, хӀокху телефон чухула. Хаттар ду сан, хӀара телефон ахь лелайо те, хӀокху динан пайда беш, я хӀара дин дохош? Хаттар ду хьуна. ХӀара телефон ахь лелайо те, хӀокху динан гӀуллакх деш, я хӀара дин дохош? Нагахь санна хьо телефон чухула Къуръан даржош волахь, дика болх баржош волахь, суннат даржош волахь, хӀокху динехь долу белхаш хӀокхучухула хьо баржош волахь, тӀаккха хьо динна гӀо деш верг ву хьуна. Нагахь санна хьо велахь, хӀокху телефон чухула эшарш, вуьшта видеош, Дала хьарам дина хьо даржош волахь, тӀаккха хьо дин дохош гӀо деш верг ву хьуна хӀокху телефонца. Эшаршка ладоьгӀуш, иштта эшарш яржош хьо волахь, дин дуьхьал болх беш ву хьуна хӀокху телефонца. ХӀокху чухула хийла хьарам дерг даржо ницкъ кхочу вай, хьанал дерг даржо ницкъ кхочу вай. ХӀара далил ду шуна. Иштта далилашех. Тахана цхьаболу вежарий хуьлу вай. Со ламаз деш ву, марха кхобуш ву, иштта Ӏамалш еш ву со олу цо. Делахь цхьа бала бу соьгахь олу цо. И хӀун бу аьлча? Эшаршка ца йитало-кх соьга олу цо. Иза боккха бала бу шуна. Эшаршка ца йитахилар, цаьрга даим ладегӀар. Хийла адам ду-кх ша ницкъ кхочуш волушшехь Къуръан деша, эшарш бахьана долуш Къуръан ца доьшуш. Хийла ламаз хан дӀайохуьйтуш къонах ву-кх эшарш бахьана долуш. Оцу эшаршкахь боккха бохам, доккха зе ду шуна. Дала Къуръан чохь и билгалдина шуна. Дала муха аьлла Къуръан чохь? Хийла нахах хуьлу-кх, Дала Къуръан чохь боху, хийла нахах хуьлу-кх шаьш самукъане къамелаш оьцуш берш. Ибн МасӀуда дуй бууш аьлла-кх, оцу самукъане къамелашех лууш дерг эшарш ма ю аьлла. Хийла къонахой хуьлу-кх вай, машен чохь, телефон чохь, цӀахь, массо а меттехь даим эшарш лоькхуьйтуш. Хийла нахах бу-кх шаьш самукъане къамелаш оьцуш берш, хабарш оьцуш берш. Делан некъах тилало-кх уьш. И Делан дин кхаьрдаш лоцу цара. Царна сийсаз хир долу Ӏазап хир ду-кх. Оха шайна аяташ дешча, цуьнан кураллица дӀабоьрзу-кх уьш, дӀахьовзу-кх уьш, шайна и ца хезаш санна. Шайн лергаш къевлина долуш санна, шаьш къора долуш санна. Иштта болчу нахе ахь кхаъ баккха ахь, царна лазаме Ӏазап хиларца.